lola kuti resignation yanu ija kodi mukufuna abe kupita kuti hayi inetu pachana ndikupita chabwino panopo mtakupita ndiye mu December la muno ndi pamene tikaona July, August, September, October, November, December, almost 6 months later ndi pamene azayichoka pampandopo ndiye pali mafunso onena kuti zimene zidzimanga zakhala bwanji kodi kuli nkhani kuseri kwa chinthuchi kapena nkhani yake ndi yomweyi kodi pamene munthu amayi ameneyi amaganiza bwanji mpaka ndithu nduna kutula pansi naka chifukwa chimene akunenachi kuti imfa ya malemu Chilima inakhudza kwambiri kodi kukhudza kumeneku tikumvetsetse motani kuti mpaka nduna kukanena kuti hayi ineyo basi zitule pansi tingaphunzirepo chani ena atsogoleri kwa zimene mayiyu wachita kuti ndizotheka ndithu munthu kukhala nacho chiganizo personally ndikunena kuti ineyo on principle definitely I will not continue in this role because of ABC and that role being state minister waboma nkhani ili mbwalomu ndimeneyo John nkhani yopatsa chidwi imene PK wafotokozera kunena kuti zimaoneka ngati kuti it's a taboo kuti ku Malawi kusiya udindo ngati wa unduna uja sizophweka kwenikweni chifukwa pali zambiri za mtendere pali zambiri zina kama ndi mpando onona yes kuli kumakhala mapwevu chichewa china so kubwera kunena kuti TX of X ndikuisiya tengani zimagambo zimene zili mafuta ake ochulukirapo apa mwezi malita ambiri ndiye kuli kumakhala wamfuti wa polisi kuli driver kuli nditu ma benefits nditu ngochulukirapo chabwino so kubwera kunena kuti ndazisiya nkhani yonena kuti mwayi yala bwino kunena kuti kodi zikutanthauza komanso tiphunzire chani mwina mulamuliro wapano pawu yes komanso wa chakwerawo ndidaonanso a Reverend Morris Munthali adasiya ali special advisor anthu kumanena kuti akugwira konko ameneyo ndi adafotokoza mwina mwachindunji zifukwa zimene adasiyira ndankanena kuti sindili comfortable kupitilira ndi zimene zina tikuziona so ndikufuna kusiya kubwera kwa mayi Agnes Nyalonje ever since sindadziwe ngati munthu wandali proper she's a technocrat kwambiri ali ndi bias towards za maphunziro ndakhala jaso nduna kumeneko asanabwere kuzakhala minister of labor so afotokoza iwo kunena kuti kweni chimene chidawakhudza ndi imfa ya Saulos Chilima ndiye munafotokozanso inu kunena kuti iwo amene amapita kukhala ngati nduna anapita kuchokera ku chipani chija cha UTM zuranthauza kunena kuti mmene ndikuganizira ine ndiye kuti anali ndi allegiance ina imene anali nayo kwa mtsogoleri wawo nthawi imeneyo wa chipani chimene cha UTM to the extent zonena kuti inu muonapo nthawi zina mwina ife amene taphunzira sukulu zina mbuyomu mphunzitsi oti amakuphunzitsani makamaka private schools akangosuntha sukulu kali zakumidzi kupita kwina ana amatha kuchoka mkutsatira kuti nafenso tikaphunzira kumene akaphunzitsa iwoko because ukukonda zimene amakupatsani so nkutheka makuti mayi Nyalonje sana kachipanga manage the thinking, the imagination yonena kuti abwana anga amene ndaona ineyo ndikumapanga ato kulibe konso and probably circumstances leading to his death because ambiri tinene chilungamo imfa imeneja idavuta kwambiri so okhalano mwina mwana wawo sitingapange 40 kwambiri kunena kuti chimecho kukhala chifukwa chokwanira wina amatha kuona kunena kuti ine mene ndikuzimvetsetsera ndi mene zachitikiramu sindingakwanitsenso kukhalanso nduna in this administration ndikutani ndikuchoka whether that reason is just enough tikulisa ntchito zimene tikudziwa pakadali pano koma mwina tikamalowa mkatimo tikhale tikufufuzana kuti kodi so resignation ya mu July, August, September, October, November mpaka nakufika December kodi tipanga speculate chimene chinkapangitsa mwina apule kuti munthu asamvomereze because to me ndiye kuti performance takhala opanda minister effectively that has to be the case munthu amene anena kuti ndikufuna kuchoka then kunena kuti akhalabe wachokapo yeyo wachokapo by all means literally correct so mwina tikhala tikuyang'ananso that aspect kuti how quick can we make my decisions especially maudindo akuluakulu ngati amene wawo ndizofunikira mwa mtundu wanji yambe nchoncho political experience pali phrase imene yoyo imene nkhani za ndali ndizovuta kwambiri chifano bwana kuti inuyo chiro mwayitula pansi but I guess does it happen in the private sector I think it does it could
kuti munthu wanena kuti general manager na ndikuitula pasi ndi board ndikunena kuti bakhalani akuseva notice mwina atakuseva notice koma kungoti bwana ndi zimenezozo nkhani ili bwalomu ndi imeneyo, especially the aspect yonena kuti period imeneyi amagwira samagwira because iwo anayata chokapo. I've got a scenario some 2 weeks ago if not a week ago kumabwera mafunso eno parliament amene achiwiri kwa mkulu wa nyumba ya mbali ya boma maikumbize Kandodo Chiponda ankanena kuti mafunso amene akupita kuza nduna wa ntchito amenewo tiwapange kaye tikhenga tapange kaye hodi chifukwa anduna uta yanke zimenezo kulibeko osati anduna watulukata linzikwa she was still in the country kwa mafunso awuko samayankhidwa. Then imeneyo ndi yankho la funso lanu lija loti kuti amagwira ntchito means kuti kumene koko nkuti nkhani idadziwika. I think apapa zinafika poti no munthu yakuchokadi akutulukapo so sizinathekenso kuti sindikuziwa kuti anakanika ndiwo kupita ku parliament kapena anakaniza ndi anzawo kuti nthawi yakwana. We can only speculate. So mu programu iyi lero Jonah tilinawo akatswiri oyang'ana nkhani ngati zimenezi nkhani za ndalezi alipo anthu amene amatha kuzitambasula. Victor Chipopsha tilinawo mu programu imeneyi. Mwazuka bwanji Chipopsha? Ndadzuka bwino kaya inopike. Moyo wabwino titokoze kuti tili limodzi. George Phiri moyo uli bwanji lero? Ineyo ndili bwino kwambiri kaya inopike ndi apa nkuku kumeneko mwadzuka bwanji. Kunoko tonse ndithu moyo wangwiro. Nditokoze kuti tili limodzi. Nkatika timu tikhaso ndi atulankhani athu madera osiyana-siyana. Chifukwa nkhani ndi yokhudza Malawi ndiye kubalaka tingoyerekeza tili ndi Blessings Makuwira. So I think Blessings Makuwirayu akwenera alowe msanga ndi apemphe anzathu uku ifo yeyo ali ready pakali pano kuti ayankhulenda Malawi. Koma tikudikira kuti zimenezo zichitike. Ndiyambe ndinuyo Chipopsha. Nkhani imeneyi ili mbwalo ndi imeneyi ikukambidwa chifukwa chokuti ndi zinthu zachilendo sitinganamizane kunoko sizimachitika kuti nduna mpaka nakutula pansi udindo payekha ndikupereka chifukwa ngati zimenezi ndi chifukwa chimene anena former ndunawa akuti imfa ya mtsogoleri wa chipani chimenechi amene anali vice president Dr. Chilima inachita disturb kwambiri kuti anafika poganiza kuti sangathe kupitiriza kugwira ntchitoyo kondiyeno anapemphera kuti apitirize. 6 months later she's out of cabinet. Chipopsha zikomo kwambiri pike ndizoona kunena kuti zomwe zachitikazi ku Malawi sizichitika wamba. Chingerezi chake tinene kuti it's unprecedented kupeza munthu kutula pansi udindo on principle. Kumaiko anzathu zimachitika ndithu nduna kuona kuti ineyo mene zinthu zikuchitikiramo sindingathe kupitiriza pa udindo umenewo. Tinaona hapo even ku Britain Prime Minister David Cameron kunena kuti ine ndikutula pansi udindo chifukwa cha anthu omwe ndikuwatumikira akufuna zosiyana ndi zomwe ine ndikufuna ndiye sindingapitirize kuti ndikutumikireni. Koma kwathu kuno olo nduna azikhala kuti akuimbidwa mlandu akuganiziridwa katangale satula pansi udindo. So choyambirira ndicho kuti ayamikire anyalonje chifukwa utionetsera kuti ndizotheka kugwira ntchito on principle osapangira zinthu kuti akufuna kuti iwo azipeza ma benefit. Chifukwa kunena chilungamo mina nenera Jonah mpando mena uja ndonona ndithu. Chipopsha pepani hold that thought. Ndiyankhule ndi Blessings uja ndimanena kuti alipo. Please hold that thought chifukwa mupitiriza exactly pamene mwayimirapo Chipopsha. Blessings Makuwira kubalaka kuli bwanji kumeneko? Baraka bwino kwambiri kwa zuwa basi zuwa la mphamvu kwambiri. Tikulidziwa ziwa la kwanuko. Nkhani ili mbalo ndi imeneyi mzimayi uyu mayi Nyalonje kutula pansi udindo ayilandira bwanji amene Malawi amene uli nayo kumeneko? Ine Blessings pakali pano ndili munsika umenewo wa Baraka main market amene munakumana ndi anthu angapo amene amamvera program imeneyi yakulinji ndiye kusatayeza nthawi kwambiri ningowafunsa kuti nkhani imeneyi yayenda motani mwasatuze zina lawo kuti ndi ndani kwasamachokera kuti bambo takupezani pano pashopu yanu nkhani imeneyi mwayilandira motani kuona kuti nduna ona za ntchito yasiya basi udindo wawo zomwe zili zoyamba ngati dziko la Malawi kuyamba mupuza zina lanu? Ndithokoze kwambiri ine dzina langa ndi Macfale Kasenja kuno kubalaka. Nkhani imeneyi ndayilandira bwino kwambiri pakumva kuti nduna za ntchito yasiya yokha udindo wake. Koma zimene zikuthandauzanji poona kuti udindo uja ndithu mukudziwa kuti nduna pofuna kusiya udindo wake zimene zikuthandauzanji ino amene mukuona nkhani imeneyi? Nkhani imeneyi ikutanthauza bwino kwambiri pamene iye anali nduna ndikusiya yekha udindo chimakhala chinthu chodabwitsa kwambiri ku mtundu wa Malawi. Komabe amene mayi Agnes Nyalonje pakuona kuti unduna wawo unali wokoma komano nkupanga resign ndoti ngati undunamo mapezekamo chowawa chimene achiona kuti sibwino munthu kukhala wosangalala koma moyo wako kapena mtundu wa Malawi pali chowawitsa china chake. Ino kuona kwanu ngati Malawi tingaphunzirepo zotani zimene zachitika zimenezi? Chimene ndikuona ine anthu ambiri amakani maudindo osiyana-siyana pamwamba kwambiri koma mkatimo muli zowawa zimene zili zophinja Malawi ena mbirimbiri nde iwo amaona kuti
mwina azisangaso iwo ndi apabanja awo pamene mpingo wa Malawi wochuluka ukumva kupweteka. Mene maso nimena lankhulira bamba amene wa komanso apacho ndi bamba wina aso ameneso akufuna atirirepo omulongo pa nkhani yake omwe bambo kutatesa nthawi kwambiri tuze zina lanu nkhani imene imvetsetsa kuti nduna ya za ntchito yasiya pasi udindo wawo zimenezi zikuthandauzanji kwa inu? Ine zina langa ndi semu mwale komano gatasa udindo wanaona kuti muli mavuto ena ake amene apezeka mkati mmene momwe chifana nkana kuti muli zabwino anakatha kupitiriza koma anaona kuti sangapitirize mkati mwake muli mavuto amene angathe kusekeza anthu ena sangapeze mumtendere ya twaika wasiya udindo umenewo. Inu mayina ndamoda nkhani imene ine nkhani ndayandira bwino kusiya udindo chifana kuti mkati mwake muli mavuto amene angathe sangapindule nawo koma anthu ena afinyika nawo sangapite mtendere. Mene monso ni mene alankhulira anthu kuno kubalaka yo alunjikapo naona kuti maliwu awachita bwino kusiya udindo wake choncho naona kuti muna amaona amapa kutentha mkati mmene momwe ndio anaona kuti atazumirize kukhala pa udindo umenewo. Ziwa kwambiri ndikuthokoze Blessings Makuwira ku Balaka. Chabwino tibwerere kwa Chipopsa apapa ndikukumbusidwa kuti akakasi koyamba kwenikweni koma ndikoyamba in 12 years chifukwa chonena kuti mu 2012 atupere muluzi anatula pansi udindo ngati nduna yoyang'anira nkhani za maplani achuma Minister of Economic Planning and Development November 2012 atupere muluzi nawonso anatula pansi pa zifukwa mene unafotokozera mwina simunanene kuti nkoyamba timati nzachilendo sizimachitika kawiri nanga ndizo tikuyang'ana 2012 and then 2024 it shows you it's a rare thing Achipopsa mumayankhula mumayamikira amayiwa poyambirira pake. Ndeno nganiyo ili pawiri malamulo legally and morally. Legally anyalonja ali ndi ufulu otuluka kapena kukhala mu cabinet mene morally zikuonesanso kuti munthuyo ndi munthu otani chifukwa tiyang'ani kuti siokha omwe anali nduna yomwe inalowa mu cabinet chifukwa chokuti ni member wa UTM kuliso anthu ena correct omwenso ndi ya UTM koma iwo aja anatsala and tinaona ena mpakana kupanga jump sheet kuna kuti basi na UTM ndaisiya ndalowano ku Congress ena khalabe ndithu konko koma Nyalonje on principle ananena kuti ineyo nalowa chifukwa cha UTM and now tiyang'ane no munazafotokoza za circumstances omwe anazungulira imfa ya Chilima tukumbukira nthawi imene ija kunali kukokana kwa akulu a chipani cha UTM kunali apapanga hodi ma press conference kunati akuti asabwere kumaliro so panali mpungwe mafunso kuti amalawi ambiri mina sana kidobe mpaka na pano so kutula kwa pansi udindo kwa Nyalonje kwabweresano mafunsoso ambiri kuti ndichani chomwe iwo achakudziwa chomwe ife siti kudziwa ngati amalawi chomwe chinapangitsa mpakana kunena kuti ineyo sindingapitirize kukhalabe pa unduna chifukwa imfa imachitika death is natural komano and death should not cause you kunena kuti ine ndikusiya pasi udindo ngati kunena kuti iwo aja magwira ntchito chifukwa cha Chilima sindinganene choncho chifukwa iwo aja amatumikira amalawi komano mwina pali zinthu zina zomwe zinapangitsa kunena kuti akhala ngati anthu omwe tikugwira nawo ntchito sindingapitirizenso kugwira nawo ntchito so mayankho amenewo ali nawo ndi anyalonjewo osati ifeyo so zomwe zachipangitsa izizi ndizokuti zangotipangitsa amalawi kukhalanso ndi mafunso ambiri pa mafunso ambiri omwe tinali nawo kale pa imfa ya Chilima so mwina ndiyambe choncho anzanga George mwina angatake over from there. Musanachokepo mumalize ndi reflection on nkhani yowayimika sopano kuti chabwino resignation yanu tayilandira koma mudikire kaye musatingoyimika kaye ndi kupita mpaka na miyezi 6 aspect imeneyo mukumayiona bwanji? I think John anayankhula bwino kunena kuti all we can do is speculate komano my speculation would be akanakhala kuti nthawi imene ijayi a president avomera resignation ya Nyalonje ndi kutengera how tense the situation was nthawi imene ija mwina zikanatha kubweretsa chaos in terms of the governance of the country kuti now you'd be talking about resignation ukukuli imfa now mwina pakanakubwera mavuto no ena nchake ya president ananena kuti mwina saimani kaye kuti mphepo iyi iduse kaye ikadusa mphepo iyi when the country is at least getting stable amalawi mitima ikukhala pansi mina that would be the best time kuti nomupange no resign ineyo my speculation would be that mina president naapanga kaye hold chifukwa cha chimenecho komano having said that mmene tanenera kunena kuti miyezi 5 yomwe yadusayi amagwira ntchito kapena samagwira ntchito mwayankha kale kunena kuti ku parliament amayimirira ndi anthu ena akhuzika kandodo kumize kandodo now sitikudziwa kuti amalandirabe ndalama za amalawi amalandirabe ngakhale anatula pansi udindo so those are the questions ngati zimati choncho kuti amalandirabe it means that anthu omwe they have lost amalawian
chifukwa chokuti ndekuti they were paying the hard earned taxpayers money kwa munthu wokuti sakugwira ntchito, chomwe chili chinthu chopweteka kwambiri kwa Amalawi aini ake achuma, aini ake omwe amalemba anthu ngati amene achawo kuti azatumikira. Very good. Muimekaye pamene popo pamene ndikupita quickly kwa George Phiri. Phiri, nkhani ndi imene iyi chizungu chimene anagwiritsa ntchito anzathu akuti unprecedented. The last time zinachitika zimenezo was in 2012 November pamene atupere muzana atula pansi kuti ndo nduna in different circumstances. Ulendo unoza chitikanso 12 years down the line. Mukuti bwanji? Ineyo mmene ndi kuonera apa pali maphunziro ochiruka oti tingaphunzirepo ngati dziko. Right. Mwina tione kuti kodi mudziko mwathu muno anthu amafunsidwa kuti achite resign chifukwa ntchito imene analembedwa kuti ayigwire imapezeka kuti sikugwiridwa ngati mmene wolemba ntchitowo amayembekezera. Ndipo zimene zizakhala zikukambidwa koma pakupezeka kuti palibe amene amachita resign. Tikakamba nkhani ya resignation iyi tiyenera kuyika aliyense akhoza kuchita resign ngati womulemba ntchito sakukondwera, sakusangalatsidwa, sakukhutira ndi mmene agwirira ntchito. Nzanga perekapo chisanzo cha David Cameron ku UK. Anachita resign chifukwa mmene amagwirira ntchito si mmene anthu amayembekezera, si mmene anthu amafunira, kotero kuti samakhutira ndi kagwiridwe kake ka ntchito. Ndipo zinapangisa kuti iyeyo achite resign. Taonapo mayiko akunjawa ngakhale prime minister kapena president amachita resign ngati anthu sakukondwera. Koma ku Malawi zimenezo sizichitika. Sizichitika ngakhale kupezeka kuti pali crisis mdziko chifukwa cha kapangidwe ka ziganizo ka munthu amene akugwira ntchito imene yabweretsa crisis iyo. Koma kuti iyeyo atule pansi kunena kuti ndikuona kuti mmene ine ndikugwirira ntchito sizingakwaniritse kuti tikwaniritse zimene akuyembekezera ine ake dziko amene anandilemba ntchito. Zimene sizichitika. Ndikunena pano mdziko muno mwakhala ma crisis ambiri amene achitika nthawi tingotenga mwina period yomwe ya zaka 4-5 pachitika ndi zambiri zoonesa kuti unduna uwu kapena apapa ngakhala president amayenera kuchita resign zinthu sizili bwino, koma palibe amene anachita resign. Ngakhale pakamwa pawo patanena kuti ine ndikazalephera nthawi yakuti ndizachita resign, ngakhale wolankhulawo sanachite resign. Zimene zikuonesa kuti tili ndi anthu osiyana-siyana lena angofunapo mpikiyo ndalama zilowe basi, kaya agwira ntchitoyo kasagwira ntchitoyo, ka ntchito igwirika bwino kasigwirika bwino, koma iwo bora ntikiti ikuyenda. Ndi zimene tikuonapo. Ndiye tikabwera pa nkhani ya Manyalonje yoyambirira inenso monga achitira anzanga ndiwayamikire kuti amayiwa akuoneka kuti ali ndi umunthu. Akudziwa mbiri yawo kumene akuchokera kubwera kundale kubwera kukafika kukhala nduna ya boma. Akudziwa, ndipo akudziwa ubale umene iwowo anali nawo ndi malemu Dr. Saulos Chilima. Mmene zifukwa zake zochitira resign akufotokozera zikumveka kuti amayiwa anandikondi ndi mtsogoleri wa chipani chawo kwambiri. Chimene ndi umunthu ndithu umene amayiwa ali nawo. Chachiwiri nchonena kuti ataona kuti mmene zachitikira mwineyo sindingagwirebe bwino ntchito ku munthu wina umenewo, anaganiza zoti kuli bwino ineyo ndifumuke msystem iyi ndituluke kuti mwina wina amene angagwire bwino ntchito abwerepo. Kuti beniwe ake wotilemba ntchitowa asachite suffer loss ngati mmene ananeneraso anzangawo. Ndiye ineyo ndikuona umunthu mwa mayi olemekezeka Nyalonje. Ndikuona umunthu umenewo umene ukusowekera pakati pa Malawi ambiri kuphatikiza ngakhale amene amakhala pa udindo wa president. Umunthu ngati wakuonesa Nyalonje mphunziro lalikulu kwa atsogoleri wonse, kaya nda president, kaya ndi nduna, kaya ndi udindo wanji. Umunthu ngati ukusowekera ndipo ngofunikira. Tina ndinene kuti Nyalonje zimene achitazi afuna kuphunzitsa Malawi kunena kuti zinthu zimakhala bwino, zinthu zimalakwika, zinthu zimayipa. Koma ifeyo munthu wathu uzitithandiza kuganiza kuti kodi nditapitiriza zikhoza kukhala bwino kapena ayi. Ndiye kutuka muone kuti June kwa ngozi yachitika, July akuchita resign. Mukhoza kuona kapena tikhoza kuona kuti nthawi ikugwirizanadi ndi chifukwa chimene akuchita resign, kuti akuchita resign chifukwa cha ichi.
chifukwa ndi pafupi koma akanakhala kuti resignation ya mayi Nyalonje ikuchitika December uno mwina tikanakhalanso ni mafunso wena kuti iwo akunena za imfa ya Chilima kuti ndi imene akuchitira resign December pachitika zambiri pakati pa zokhuza ndi imfayi koma iwo sanachite resign bwanji nthawi yonseyi ndipo yang'ana zinthu ngati zimenezi kwa ineyo ndikuona kuti mayiwa ali ndi umunthu komanso ali ndi cholinga chofuna kutukula dziko lino kuti the country should not suffer a lot ndiye ikhale phunzironso kwa nduna zina kunena kuti nthawi zina ukakamira pampando timaononga nazo zina dziko limasauka dziko limavutika chifukwa cha anthu amene akukakamira pa udindo pamene ntchito sikuyenda amayi Nyalonjewa ngakhale kuti a president apezeka kuti avomereza resignation imeneyi mochedwa ngati imene zachitikiramo ndiyamikire zimene anzanga amene tili nawo apa pa panel kuti afotokoza kunena kuti mwina amaona kuti pakhoza kukhalanso crisis kuti ukukuti ukamba za imfa ukuti zikamba za resignation ya nduna kuti zikwa zinthu zonse zili ndi impact on government governance ndiye tikaona pa governance imene dziko lino lilipo inde tikhoza kunena kuti amaona kuti mwina apapa sizikhala bwino nditachita chiganizo choti amayi wandilole resignation yawo panopa sizikanakhaladi bwino chifukwa amene mwalirayi ndi president wa chipani cha UTM chimene ali nacho pa ubale woyendetsa boma limodzi ndiye nduna za kumeneku ayambe kuchita resign nkutheka kuti mwina onse amene anachokera kumbali imene akhoza kuchita so resign following amene wachita resign iyo poona zifukwa za zimene zawafuza inde mwina mawatha kuona kumeneko koma amayenera kudziwanso a president iwa kuti ngati munthu wachita payekha kuchita resign munthu uyuyu ngakhale titamuza kuti upitirize sapitiriza ntchito ija ngati mmene inalilikali momentum yake imachepa alright pamene mmene mwayankhulira komanso mmene onse akuyankhulira apa zikuoneka kuti Jonah anthu akugwirizana kuti the president did the right thing kuyikana kuti resignation imene isatuluke at that point in time kuchita hodi ndi kuzayivomera 5 months down the line pali kugwirizana kotero he managed the situation well titha kumaganiza choncho mbali ina kumbali ina nduna ku a sitting minister kupanga resign zimakhala ndi tanthauzo lina pa administration so kuti munthu akupanga resign zimene tupanga speculate pano pasi utatumve mmene amalankhulira anthu amene amalankhula ndi blessings makuwira kubalaka akuti amene wonde kuti auna china chake mkati auna china chake chimene sichinasangalatse so nduna kupanga resign the appointing authority would rather fire that minister I'm not you understand mwina another speculation mwina president amaganiza kunena kuti akaitopanga resign eka I might be embarrassed kuti nduna zikuthawa chani mu cabinet yanu zikhala ndi reflection on me mwina ndipange reshuffle kapena because mukapanga reshuffle we wouldn't have been talking about all these praises we're talking about yokhuza ndi Anyalonje because manene kuti ndikuti samatha ntchito awachotsa this time around she's calling highly because akukhanga kuti wachoka in principle kunena kuti no I think ineyo sindingapitilize nkuyang'ana zina zili zonse zimene zipanga forgo ma benefits matani what if akanakhala kuti alipo mpaka na chaka chamawa ndi zingati zimene akanakhala kuti akuzipeza so mbali ina much as we are praising the president kunena kuti amayang'ana situation at that particular time komanso nkutheka kunena kuti mwina amaopa that kind of embarrassment kunena kuti ndingwasiya apite mwina kapena ndipange fire cabinet I can even speculate probably he was indecisive. Okay, Jonah ndakumva apa mkulu wina amamvera program in Thailand so kunena kuti Anthony Thailand atamanena nizona this situation was well managed by the appointing authority muganize zimene zinakachitika in July barely weeks after the demise of the former VP imene hii situation imene was very well handled by the president kudos to LMC akutero akuti ndithu President Jagwera anaita pamene baba according to this gentleman. Koma let's go to Mzuzu now. Ndisinabwerereso kwa Chipopsya. Bernard Muhone ndikudziwa kuti uli bwino that's why uli kumene kwako kuntchito. Uli ndi Amalawi. Tafunsa iwo akuti bwanji. Chabwino ndi Amalawi angapo fike. Chamba mwina chiambire ino ndisino achilendo ino. Zonyadi ine ndi Augustine Faro Jere. Ndimakhala kwa Luwinga. Kani mwayo na bwanji. Kani ya kusia udindo kwa mayi Nyalonje kuli ndi mafunzo angapo ofunika kwambiri kuti amayi tutengepo toyambirira ndikuiona ngani mbali ziwiri mbali yoyambirira amayi Nyalonje aonesa umunthu
umene amalawi kuenda kuga apa pene pano kuno kumalawi tili ndi khalidwe lonena kuti tizikhala ku group kapena kuti kumbali imene zinthu zili zokoma mwachisanzo tinaona kuti pali maudindo angapo amene anali ku bomako ochoka ku UTM anacha chipaka defect kuti aina choka UTM na MCP tolinga chake china ndije nawo ku bomako ndipo sio kao alikuwa mbili hivi na president amene mimi angapanga campaign amanena kuti nikazaga nikapanga deliver in 1 year or 2 years or so ndivasi yapasi ulindo koma zwe sana chitepo ya why mtando ujendo koma kuboma kunkokoma kuma khanda ama ndiye anthu afuna kuchoka ako ya taona anthu ambiri akuchoka kuzipanza zosuta kuboma china tikaji nawo koma mai nyalonje aonesa kuti umuntu ndimene mafunika pa moyo wako ngati kuna zinthu zili bwino kusukupanga kapena ndimene kupafuna sisi kuteka si ya ulindo kuja chiwa malawi sakukonza zimene zali kuchitika chiteke fuzo amene po number 2 number 2 ngani ndikuelo samba jina ngati stima kapena gari moto iwe nyamuka ulendo ndio kuiona siri bino gari moto yo sikafika ndibilo kusikamo gari moto kaiona siri organize sikafika nayo ulendo katika masamba hapo ni fandi masuri kwa gari moto unaona gari moto siri bino sikafika nayo sikamo kuja kali ndawi yabu kusema kwa suka kudio sokolo kwa kaima banjira nyumba hii kutamu yai it's organize pakali pano itazona mujia zingapo just recently last week my members are we ako MCP kumpoto kuno apanga design kwa MCP kwa DPP high profile members ala ndilo chipa cha DPP aona kuti nyumba hii yasokonekera kumene wipitako sikulibi amanya lonje just doing the thing okay anda tola finally inaba tunkoma mwiko nabani kalimene kali nda iwo nabwina manya lonje maganizo ndapo ndo kwambiri because apa this one mafuso chuka suti yo ata pempa kwa president kuti ine ndatola pasi udindo amaka kabisa sifaya radikira nika yo so mwina kana kanimba lina kana kudo ya yamanika kabisa sifaya easy komano ndikuti apa ku chipani kusikulibi kizeko jana mala yo amali kuzilepo udiera sira bwino tisaka kamire zino zoti ukona kukola kuika kumaka kamire kwa kuti ndala mai ndithu moyo apike program yokoma yonona ya mafuta ngati ndikuyamikireni choyamba apa nkuku mwachula zinthu zabwino ndikuyamikireni chabwino manalisi athu mwachula zinthu zabwino ndikuyamikireni chachikulu amalawi tisakhale ndi dyera tipange zimene amalawi anatituma ngati kumtima ukuona kuti sizi kuyenda tiye tipange design tilisiyira anthu ena ayendese ziko ndilaki amalawi ndilaki tizapita kwina ziko azike konguti ndilaki imene yote ziko kwambiri Bernard as usual ntchito yabwino ukhale ndi tsiku labwino Jona mene ayankhulira kunzuzu ndi mene momo abatili ndi uthenga kuti Atupele resigned, his father also resigned, and this is in line with international norms. Ministers don't resign each and every year, even internationally. It's once in a while. Liuze dziko zoona Malawi is not an exception. Jona. I know kuti mbali ina akuyamikira kuti zabwino otha kupanga design. Ndimafuna ndimwankha John kunena kuti I think amene swala mkhula kunzuzu andira mkhulira bwino on one hand. Tili ndi nduna zina. Zitokhala kuti tinazo pano, tinakhala nazopo mbuyomu. Tosefe nkumachita kudziwa kuti this minister I don't even know why adakalipa mpando huu kuti akutanipo. Zochita kwathu timati sowe sizikuoneka kuti akupanga mwantundu wanji. Everything is mena kwenena kuti atsogolere iwo ngati anduna it's going south. Sizikulongosoka. Nkumachita kunena kuti kodi akudikira cabinet reshuffle. So panthu enake even my MPs, even kama councillor, even kama president wa dziko now and before. Amachita kudziwa zone kuti inende saname dzandivuta. Komano amakadikirira no pa ballot to be embarrassed. So ndimekunena kuti uthakuona wekha kunena kuti komatu inende saname. Zinthu ziwiri zikundivuta ndi ntchito yangayi. Mwina ma deliverables amene ndimenera kuti ndipange deliver zikundivuta ndisiye. Number 2 zimene ndinkaganiza kunena kuti po watumikira Malawi zidzichitika mwantundu otero. Kama cabinet team. Koma sizikutheka ayi. Pa mabwera zinyangwa zina ineyo kosha syanga. Sindingapitire on this path. Umathaso kusiya. So ndikugwiza ndamatumiza message yo sizimachitika chifukwa kuti kuli zodyaiya mbali imeneyo. Okay. So nkhani ya integrity and the principle following principle achipopsa tinene kuti even imene aunenera amene atumiza uthenga umene kuti even internationally Malawi is not an exception. My resignations at cabinet level sizichitika tinene kuti it's a common trend across the world kuti it's not an exception ku Malawi kuno kuti basi nondonazi there's not much of principle and integrity. There's a lot mene ayankhulira anthu nkhani yakuti ayiyayi imakhala pasogolo. Pa Chingerezi pali chizungu amanena kunena kuti the only currency
that you pay to each other in politics is loyalty. Kukhulupirika. Yeah. Now context ina yokuti tione nkhani hii mina tibwezerane mboyo pang'ono ngozi jaisana chitiki. Alright. Kunali mphekesera zazikulu zimamveka kunena kuti vice president amafuna nawonso kuti atuluke mu tonse alliance. Correct. And nkhani imene ndiyo yakhala ikukambirana. Tikukambirana mdziko muno. Yeah. So kutengera context imene yoyo tikozanso kunena kuti mina anyalonje of that idea kunena kuti tiyeni tituluke. Now itachitika ngozi a vice president mtsogoleri wa chipani chawo anaona anyalonje kuna kuti I think ndiye kuti panopo ndi nthawi ine kuti mina tingopanga sija amafuna tipangikale bwana sija since he is no longer here. Now integrity yo ikubwera pamene popo, loyalty ija ikubwera pamene popo. Chifukwa chakuti mmene tanenera chikhala kuti analimo okha a UTM mu cabinet tikananena kuti mina is nothing special. Komano tikupanga compare and contrast ndi kuti kuliso anthu ena omwe ali cabinet imwe onse so ndachipati cha analowa cabinet chifukwa cha UTM koma sana kange resign. Yeah. Which is now we are comparing kama issue ya integrity tikuitengerano mbali imene yoyo kuti tikupanga compare kuti khalidwe chomwe aonetsa anyalonje tikusiyana bwanji ndi zikhalidwe zinazo kunena kuti kupanga design minister is a strange thing komano tikutengerano ndi circumstances ndi context yomwe zomwe zinthu zachitikira. I think ndi chake nkhani ili yokuti mpaka nati kuikambirana chifukwa kuti pasi udindo even in context ya honorable Atuvere Muluzi kutoka kwa pasi udindo imene ija ndi chifukwa chokuti anasemphana zichewa ndazitsogolera chipani cha PP ngati msakula kuitsa sana yankhulidwe bwino nthawi naje kupangochi ndi mtsogoleri wa chipani cha PP wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha PP nthawi imeneyo I think ndi zomwe zinapangitsa Atuvere Muluzi kuti ine ndisakakamire kukhala mungalawa yokuti sindikufunidwamo. So context iso ya kupanga design kwa Atuvere Muluzi kunali kosiyana ndi context ya yomwe tikukambira za kupanga design kwa anyalonje. So I think tisangopanga treat zinthu broadly komano tizipange narrow down kunena kuti zachititsa ndi chani kuti izizi zipange design and that should be the gist of the matter yomwe tikunenera kuti anyalonje aonesa integrity chifukwa cha circumstances surrounding kuchoka kwawo. Andiso taona chipani cha UTM atsogoleri analengeza kuti atoke ifeso tachokamu mu tonse alliance. Sisi kusiyana kumene ndikupanga design kwa anyalonje. Koma pali anthu ena muchipani cha UTM mwemo amene ati ifete takalibe mujani mu tonse alliance. Again it points to the issues of integrity. Kuti anzana kunena kuti achokako iniwe mukakamira chifukwa chani. So those are the kind of things that mina tizikambirana surrounding resignation ya anyalonje. Okay. Yeah, before you come in, Jonah, kuti pali comment about firstly, Nyalonje has shown humanity, which a lot of Malawian leaders don't have. Secondly, the president has also shown maturity in handling this issue. He didn't want to reshuffle after he was told of this resignation. Our president now saw him, which he could easily do. And I got to reshuffle after resignation. It was the wrong timing, wrong time. Both parties. The president, how he handled it by refusing to announce the resignation, and Nyalonje for being a very integrity human. They handled this very sensitive issue very well. Ena akunena kuti Anthony si munthu wamba amene angachite zimene achita mai Nyalonje. Mmene anenera pankuku za mpando umenewu ndiwonona zedi. Ndiye munthu kuti akaganize kuti akuzisiya zimene zizi munthu ameneyo it's either wamisala kapena wa integrity yapamwamba kwambiri. So kudos to mai Nyalonje koma musanene anthu enawa chifukwa mpandowu ndiwononadi akutero. Sitatsutsa nawonso zimene dimension imene apereka achiposha yokhuzana ndi UTM ku alliance. Immediately after Nyalonje kulengeza kunena kuti ndasisiya anjawala nene wa UTM akunena kuti awandasonyeza kuti member wa UTM. Reaction yawo so iza kunena kuti expectation ya anthu aku UTM atamwalira achilima komanso UTM itachoka mu alliance was kunena kuti every other minister amene that time adapangidwa appoint ali ku UTM malemu chilima alipo amayeneranso kuti achoke. Jonah, that's the right thing that was expected with the UTM ministers would have. Yes, komano ineso on the other hand pang'ono I would slightly disagree chifukwa chonena kuti mwina mtsogoleri wa dziko powasankha anthu and ineso povumira ndikhala minister ndimapanga rise above the party. Which is a debate question. Yes, komano nangasi umatumikirano ngati Malawi on a larger perspective. Kumachokera kuti ndiye pamene pali vuto landali zakuno. That's why it is very easy and kumachita cross the floor uchoka ku opposition kupita ku. So we are not debating with you. Komano iwe PK umaganiza kunena kuti you agree ndi thought yonena kuti because achilima atisiya then nduna zimene zimange design kapena kuti for UTM yachokako ma circumstances. Jonah sorry ndingupanga point again. Yeah, very good for coming in.
chinthu chachikulu chomwe chikutisonyeza apapa ndizokuti ubale sunali bwino kale pakati pa between the parties chifukwa lese kuti ubale unali bwino achilima ndi achakwera UTM ndi MCP amagwira ntchito bwino imfa yachitika ineyo sindikuona kuti panali chifukwa chokwanira chonena kuti ndunene kuti aineso ndikutula pasi udindo chifukwa chokuti mtsogoleri wanga wamwalira pena anenera Jona kunena kuti munthu ukavomera udindo umene uchawo umakhala kuti sikuganiziraso za chipani chako ukuganizira zotumikira dziko komano kuti ubale sunali bwino mina Nyalonje anaona kuti ine ngati mtsogoleri wanga kulibe ubale umavuta iwo aja aliko nanka panopo kuti iwo aja kulibe ndigwira bwanji ntchito nawo anthuwa mina nichakeso chinapangisa Nyalonje unati ine sindingapitirize kukhala nawo mu cabinet imene very good nkhani imene ndikunena ine ndionena kuti vuto limodzi limene tili nalo ndi limene lomanena kuti iyayi pamene wasankhidwano ukuchita save dziko siwo wachipaniso that's where the problem is ndiyo wachipani aspect imene alankhula chipopsa I love it and mwina abweretsa mtendere mu studio mukanavutirapo anjawala anayankhula mikulu wiko ina ku katoto adanena kuti akupangano justify kuti fita tuluka mu alliance adanena kuti mkango ukafa ana mkango sangaledwe ndifisi sangaleredwe all right to me tidayesa kumatambasula kuganiza watu kuti sanali comfortable UTM kukhala bipa ubali ndi chipani cha MCP kana kukhala pa ubali ndi kutonsa alliance kuti anali ndi zifukwa zimene akunena achipopsa kuti kutheka kuti ubale kwambali ziwirizi sunali bwino ndiye mwinaso in extension to the speculation imene Nyalonje mwina nawonso adaona kuti mwina ndimene so ndimazole ene ngati nduna because he sits in the cabinet amaona kuti zimakhala mabwanji we can always speculate kuti mwina nawonso sama ubale sunali yani sunali bwino komanso musayiwale kuti pali circumstances surrounding the death imene mpaka pano simaziwika because we are still waiting for zotsatira za ujeni pamene zina za izo anthu ena at that level mwina amaziwa zimene situkuziziwa so there are all those things Phiri muli ndi ulemu wotseka zokambirana zathu maybe before you close achipofya your last words. So my last words, I think ndiwayamikirabe Anyalonje and tiyeni atsogoleri athu atengepo chitsanzo kuna kuti ndizotheka chifukwa mwina nthawi inaiti mona ngati uli kwathu kuno it's impossible for a minister to resign koma Anyalonje ationetsa kuti ayi ndizotheka kutula pasi udindo chifukwa chakuti munthu mtima wako sukugwirizana nazo zomwe zikuchitikira mu cabinet. Correct. Okay. Thank you very much indeed. Nkhani yokuti munthu akakusankha president ndiye kuti sukuyimiraso chipani ukuyimira akutumikira anthu I think it's a debate for another day. It's a major subject. Phiri mwitseka bwanji ineyo ndikuyang'ana kwambiri nkhani imene ikuyambidwa ya integrity kuti ngati tikuona kuti munthu wanted to serve with integrity ndiye resignation ya Nyalonje iyamikire kwambiri chifukwa ngakhale mmene pike ukunenera kunena kuti inde ukasankhidwa kukhala nduna umachita serve the nation not your personal interest koma integrity imabwera sofa kuti while serving the nation, while serving Malawians if you are serving with interest and you know very well kuti integrity yako can be interfered in the governance it is good to resign for the sake of integrity if ukufuna kuti anthu amene kuwachita serve asawonongeke kapena zinthu zisafike povuta poyipa anthu nkuwonongeka iweyo uli kadali pampando and you are saying you are saving integrity saving the people with integrity I don't think that is true with integrity chifukwa anthu amene ukuchita serve ngati iweyo ungakhale chinthu chopangisa kuti avutike pena pake the best way of saving people with integrity is to resign. Ndikwa chake takala tikuonapo kuti inde nzoona ndithu kunena kuti nduna sizichita resign chisawawa sizichita resign pena pali ponse koma pakakhala kuti pali chifukwa chonena kuti anthu akhoza kuvutika pali chifukwa chonena kuti zinthu sizili bwino it's not good kupitiriza kugwira ntchito pamene ukudziwa kuti zinthu sizili bwino. Yes, ndiyakumvani George Phiri ndikuyimikireni pamene popo Jona your closing word. My seconds zotheka kupanga resign osakhalanso kuti wina wake wamwalira pokhapoka otakhala kuti zikuvuta utha kupanga resign. Yes. Okay. Imene ndi integrity at a very high level. Ndikuthokoze Jona, ndithokoze atulankhani athu ma station onse komanso ma technician maka ndithokoze so ma guest athu achipopsa ndi George Phiri koma kuposa inuyo omvera. Tikumanenso lolemba.